Sana söz veriyorum. Toprak da senin kocan olacak. Hadi bakalım. Şimdi ayağa kalkma vakti. Gel kızım. Hadi kızım kalk. Güçlü olacaksın. Dimdik duracaksın. Vazgeçmeyeceksin. Benim gibi. Ben o Gonca'nın annesini buradan nasıl gönderdiysem onu da öyle yollayacağım. Nasıl yani? Gonca'nın annesini siz mi gönderdiniz? Ne yaptınız? Zamanla öğreneceksin kızım. Gonca'ya da aynı tarifeyi uygulayacağım. Canan Hanım, Arda Bey diye birisi geldi. Sizi görmek istiyor. Tamam kızım, arka bahçeye alın. Gördün mü? Kader ağlarını örmeye başladı bile. Arda Bey buyurun. Canan Hanım birazdan gelecek. Bir şeyler içmek ister misiniz? Teşekkür ederim. Hoş geldin. Merhaba. Ne oldu sana çocuğum? Kim dövdü böyle seni? Bir takım kendini bilmez şahıslar değilim. Geçmiş olsun. Hadi otur. Geçmiş olsun Arda. Sağ ol. Canan Hanım, Ece. Bu bana geçen yaptığınız teklif vardı ya. Ben onu kabul ediyorum. Eğer sen benim istediğimi verirsen, ben de senin faydana olabilecek şeyleri masaya koyabilirim. Bakın, Ece Hanım'ın Gonca'ya ihanet etmeyeceğimi çoktan anlamış olması lazımdı. Benim söylemek istediğim tam olarak o değildi. Bence siz gene düşünün. Canan Hanım, iyi günler. Arda, acele karar verme. Bence yanlış anladın sen. Otur biraz daha konuşalım bu konuyu. Ama bir şartla. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Gonca'ya zarar verecek bir şey yapmam. Bunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Evet, biliyoruz biz onu. Isparta'ya yerleşiyorum. Bundan sonra Gonca ve Toprak arasında kara çalı gibi olacağım. Aralarını bozmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bakın size de şöyle anlatayım. Gonca beni yıllardır tanır, çok da güvenir. Ben onun mutlaka aklını karıştırırım. Sen çok mu aşıksın bu kıza? Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Sen Gonca'nın dibinden asla ayrılmıyorsun. Madem Isparta'ya yerleşiyorsun, git o Gonca'nın eski püskü evinin oralarda bir ev tut kendine. Bak, sabah kahvaltıyı Gonca'yla yapıyorsun. Akşam yemeğini onunla birlikte yiyorsun. Çarşıya onunla birlikte iniyorsunuz. İnsanların yanında da çok samimi davranıyorsun. Anladın? Anladım. Güzel plan da benim de ufak bir problemim var ve bunu da siz çözebilirsiniz. Nedir? Ben biraz nakde sıkışığım. Eğer bana bir miktar para verirseniz o bahsettiğiniz evi tutarım. Bir de iş ayarlarsanız kendi düzenimi kurarım burada. Ne kadar? 500 bin. Efendim? Şaşırmayın Canan Hanım. Bu ailenin aylık benzin parası bile daha fazladır. İyi tamam, hadi öyle olsun. Tamam. Ben size IBAN'ımı yolluyorum. Bana gönderme, Ece'ye göndersen onu. Ben de hemen Hidayet'i ararım, bizim aile avukatı. Onun yanında da başlarsın çalışmaya, tamam? Tanıyorum onu zaten. Ne yapacağım ben? Kesin Gonca'ya gittiğini öğren. Sen Gonca'ya mı gittin? Evet. Karıştırma sen oraları. Hadi sen git işine bak. Biz sana göndeririz paranı. Hidayet'le de konuşuyorum ben. Bir daha da sakın buraya gelme, tamam mı? Bizi birlikte görmesinler. Tamam. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Canan teyze yine arıyor. Kızım tamam, sakin ol. Böyle olacağı belliydi. O Gonca boş durmamış belli ki yani. Ama ben ona öyle şeyler yapacağım ki bir daha insan içine çıkmaya yüzü kalmayacak. Merak etme sen. Açsana kızım telefonu. Aç, korkma, aç. Efendim Toprak? Alo Ece.
Acilen konuşmamız lazım. Tamam olur. Bizim gül tarlasında bekliyorum. Yavuz getirecek seni. Tamam gelirim. Gül tarlasına çağırıyor beni. Ne kadar güzel resim. Pardon. Resminiz diyorum. Çok güzel. Rica etsem benim portremi çizer misiniz? Anlamadım. Kusuruma bakmayın, biz sizinle tanışmamıştık. Ben Arda. Siz de toprağın kız kardeşi olmalısınız. Arzu. Evet. Ben Isparta'ya taşınıyorum da avukat Hidayet'le çalışacağım. Biliyorsunuzdur kim olduğunu. Ofiste bir tane masam var. Masamın arkasında bomboş bir duvar var. Oraya kendi portremi koymak istiyorum, cübbeli falan böyle. Ama tabii nasıl poz verilir hiçbir fikrim yok. Siz belki beni yönlendirirsiniz eğer çizerseniz. Neden olmasın? Güzel, sevindim. Ben sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Yani bu sıkıcı esprilerim umarım canınızı sıkmamıştır. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Ha, İlham perileri hep sizinle olsun. Teşekkürler. Sana daha yeni başlıyoruz demişti değil mi toprağım?